Sipwe pwan tipeeu ngeni ei fansoun ach sipwe pwan wato ekieki me netipach ngeni ei tumunun fansoun, ei pwan auchea ngeni ach angang fan iten ewe Samon. Sipwe pwan unusen pwarata ach kapasen kinisou, ach ennetin mwareiti Kot non an umoumoch me an tong ngenikich meinisin, kich kei mi pwapwa non ei nenian, pwan tori meinisin ami mi chiechi ngenikich non line. Ach ennetin kapong ngenikich meinisin non iten ach we Samon Jises, epwe annuikich meinisin. Mei pung, mi ennet, non ach sia mokutani fori angang, iwe sia men pwisin kuna kinamwe me pesepesen manauach non ach sia feito ngeni ei nenian. Amo pwe epwe ina usun minne en mei mefi seni ne mokutani kewe ra feito tori non ei nenian. Ewer, mi pung, pwe non ach sia ro fengen me chiechi fengen non ei angang, iwe netipach a men mesei. Sia men pwan pwisin kuna feioch non ach kewe famini, usun met manamanan me met mi fori mi fis non ach kewe famini. Ai upwe pwarata usun met mi fis non ai we famini. Ese pwan ikkei usun. Nge ese ngei met ei sia fori non ekkei ran, iwe ennet pwe mi sotuni sokkono siwin non ai we famini. Kinisou ngeni Kot, mwareiti Kot non met i a kota me emweni ngenikich napanon ren ei chon angang, pwe i a wisen fori ngenikich ei sokkun feioch me tufich ese wor non ei fonufan. Sisap tongeni kuna meseng non ei fonufan, pwe a chok nonnom non pwisin Kot. Iwe kinisou ngeni Kot, mwareiti Kot non mettoch meinisin. Ach feito ikei sia men kuna sikisiku pwan atapwanapwana ekkei ran sia kan chufengen non, seni mwasangasangan, chengengenen, me kinamwen manauach me ekiekich nupwen sia chufengen non ei fansoun. Mi pwapwano usun kinamwen me feiochun me tufichin nupwen ei Kot a watiw woch meinisin. Ai nuku kich meinisin si mi mefi, esap chok won pwisin kich, nge non ach kana famini ngang mi nuku pwe kich meinisin si mi mefi kinamwen me feiochun met kich si mi fori non ekkei ran. Sipwe unusen kinisou, unusen mwareiti Kot. Iwe ngang upwe tingor pwe sipwe uta fengen, sipwe tipeu fengen me annea kapasen Kot non Paipen, a mak non puken Konfen, sopun 103. Wokisin 1 ngeni wokisin 5. Konfen 103, 1 ngeni wokisin 5, sipwe tipeu fengen me annea fengen. Kapas a nom won, iwe ena wokisin 1 a apasa: Ngeni kopwe mwareiti ewe Samon mi napanap, leutip meinisin, kopwe mwareiti itan mi pin. Ngeni kopwe mwareiti ewe Samon mi napanap, kosap monukano an kirekiroch moni. A omusano om tipis meinisin, o amwaino ai apwangapwang meinisin. A angasai seni peias, o amwaramwara ngeniei tong ennet me umoumoch. A amusa manauei ren mettoch mi murinno, pwe upwe nuni. Amen. Kot epwe unusen afeiochu ngenikich feiochun anean an kei kapas. Iwe sipwe fokkun kinisou, mwareiti Kot lon kon, ach sipwe fokkun kon ngeni ach ei Kot, emon Kot mei pin. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nge sipwe pwan mut ngeni ei fansoun. Ach anen pwapwa pwich me mwengeach ami mi fitikich online. Amo pwe ami oua fitikich non ach ei family iteiten ran. Pwe pwisin kuna mefi usun ei umoumochun Kot me feiochun Kot me non ach ei family. Esap memef, esap ekiek, wesewesen mei real ei manamanen Kot mi pwan non ach ei family. Iwe ei fansoun sipwe mut ngeni ekkewe ir repwe pwan testimony, pwe iei ami fansoun. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. Welcome back. Welcome back. Welcome back. Kinisou ngeni Kot pwe sia pwan manau pochokun ngeni ei minafon maram non ei year 2023. Kinisou pwe ren netipan non an mochen pwe epwe iei nonnomuch non ukukun ach fansoun non ei fonufan, iwe a fis usun minne i a mochen. Ei ran ikenai mi chuen available ngenikich pwe faniten kich meinisin sipwe wesewesen kuna ochu me sineiochu usun ei Kot non an umoumoch me tong ngenikich. Iwe welcome ngeni ei fansoun, ei fansoun sipwe etiwanong fitemon pwich pwisin ir seni an Kot ei ministry. Ir repwe pwan kapas ngenikich usun met angangen ewe maram, met mi fis ngenir non met Kot mi fori non ir. Sia sinei pwe kapasen non ewe maram ena month of answered prayer, ika maramen iotek mi ponu. But there's a lot of testimony. Ir mi inbox-ini ngenikich in voicemail me message, ir mi makketo ngenikich. Iwe pokiten kich mi nom non time, iwe sise tongeni sipwe share meinisin. Iwe epwe kon pwan inet me fansoun epwe kan wor ach time pwe sia pwan share. Nge met si mochen pwe sipwe akkom suk ngeni ei maram, iwe epwe akkom popun seni ekkewe ir re fori ei angangen online prayer. Pwe sipwe sinei, sipwe wesewesen nuku pun Kot mi ponueni iotek. Kot esap eu nios, esap eu etip, esap eu akkar, esap eu memef, esap och mettoch. Pwe Kot i Kot. Emon Kot mi manau. Iwe iei sipwe etiwanong fitemon pwich ika ruemon pwich, sipwe nennengeni ika ausening ngeni met ir repwe aiti ngenikich ika aporausa ngenikich usun met Kot mi fori non ir in the last month ika ren ewe maramen iotek mi ponu. Iwe ngang upwe pwapwa ai upwe etiwanong emon pwich, i pwan seni fonuach Hawaii, a pwan nonnom rech non Hawaii. I a mochen epwe pwan pwari usun met Kot a mochen, omusano met Kot a fori non i. Iwe ren ei fansoun ngang upwe etiwanong Brother Osam Oranto epwe iei nenian. Can you have a seat? You can sit down there. Hallelujah. Iwe, sotuni ne ausening pwe sipwe rongorong met ei epwe fis non ei fansoun. Ei fansoun sipwe chok testimony. Pwe ika pwe esor testimony, it means Holy Spirit is absent. Ach chok tongeni sipwe testimony non an Kot angang, e chok tufich pokiten Ngun mi Fel. Pun Ngun mi Fel epwe fori an Kot, ina atun sia tongeni sipwe ne wor met sipwe tongeni pwarata fan iten Kot. Pokiten met Ngun mi Fel mi fori non kich. Iwe, sipwe poputani ach angangen testimony ren ei fansoun, ach sipwe poputani ren kapas eis. Okay, ei fansoun sia mochen sipwe rong och porausom, ekis nonnomum. Iwe sipwe poputani, en mi mochen kopwe urenikich ifa itom me en seni ia. Iwe, kinisou. Itei Osamro, ai last name Oranto. Ngang seni Pwene, Chukuram. Pwan ngang seni ewe kinikin Namoneas non Fefen, non Sopure. Amen. Mi wor chon Chukuram, chon Pwene ikei? Mi wor. Woo! Oupwe kinisou pwe a wor chon Chukuram ikei. Amen, amen. Yeah. Kose mochen kopwe ekis me napeng, ekis porausom, sap pwan meinisin nge ekis chok seni om nonnom non ena fonu ka apasata pwe seni ia, ekis chok me napeng tori om ka part of this ministry. Kose mochen kopwe ekis urenikich pwe sipwe pwan weweiti ekis porausen ena inis reom. Kinisou, Pastor. Iwe, mut tingor kopwe chok pwan mut ngeniei ika wor 2 minutes 3, 4. Kan ina chok met sia kan pwan tingor sipwe nengeni. Iwe, usun porausach, non ach nonnom won ewe fonu ika non ach sia fifiti sukun, sia kan ura nge sia mirit pun sia fiti sukun. Iwe iei popun ngang ua kan pwan eita ngeni ngang emon me mirit. Iwe, a wor eu sukun ngang ua fiti, eu sukunen namanam ua fiti, mwirin ua wes, ua etto ngeni mwichefen. Iwe, ngang mei pwan seek me non ewe mwichefen, pun ngang upwe pwan emon noun Kot chon angang. Ngang emon souputak me non ewe mwichefen non Chukuran. Ngang mei pwan sasai fetan won fonu, non ai pwan akatoura fetan ei kapasen Kot. Tori iei ua wareiti ei fonu ika ua tikeri ei fonu non 2016. Ina atun ua tori ei fonu Hawaii. Iwe non ai tori ei fonu Hawaii, mi pwan wor eu mwichefen ngang mei kan pwan akkaninnis non ika ngang mei pwan fefin non. Iwe, mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot, pun nupwen ach sia pwan amesechu ngeni kapasen Kot me non ei ministry ika ren semach ei non an a pwan anisikich ika ekkemweni ngenikich, ua pwan pachenong non an we group. Iwe, a wesen pesepes manauei non ai ua poputa me pachenong non an we group. Ngang use mo pachenong non ei ministry, nge ua chok part non an we group. Mei wor eu group, kan chok nonnom won street ika non park ika ian, chok ai ua nom ian. Iwe, seni nefaf tori nesosor. Iei ai mwareiti Kot pun non manauei ka ina pwata ngang eita ngeni nge ita ngang me mirit, pwan ngang emon noun Kot chon angang. Nge seni ai poputa me weweiti usun nonnomun Kot ika nonnomun ei wis, iwe ennetin ese fifis kei non manauei. E chok tori ai chipwang annut. Mei fen wor repwe chok fan eu non eu wik ika ese fen wor non eu ran ai upwe anneani Paipen. Nge ai mwareiti Kot, ai kinisou ngeni Kot, pun nupwen ua pachenong non ewe group, seni nefaf tori nesosor, tineta kan, tineiti kan, ren ai pachenong non ewe group. Ikkiotek chok, nonnom chok won street ika non park, me ikkiotek, fofos fengen fan iten an Kot kapas. Iwe iei och mettoch a kon ien amwarar me non manauei. Pun mei wesen apochokuna ika mei fori an manauei epwe karoto sefan ngeni Kot. Iwe iei usun ekis mochomochen mannapen met sia mochen sipwe pwarata non ach sia kuna ei mwichefen ika ei ministry. Iwe a wesen pesepes me non manauach, anongonong won an ai pwisin ngang mefi sokkonon usun met ua apasa pun ngang mei sukun, nge ngang mei fen pwan nouwis non mwichefen. Ngang mei pwan noun Kot chon angang non mwichefen. Nge met a kon ien amwara me pesei manauei, iwe ewe sokkun nonnomun kaeo ngeni kapasen Kot ika fofos ngeni Kot, ikkiotek seni nefaf tori nesosor. Wow. Amen. Mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot. Kinisou, Pastor. Amen, amen. Amen. Can we clap for that, please? Iwe ua mochen upwe ekis angonong chok, sap pwan tam, mochomoch chok. Wewen nge om ngingin om na fos seni om ka sukun, kese fori na iotek seni nesosor, seni nekunion ngeni nesosor. Okay. Iwe nupwen ka pwan tonong non met ewe wis ka wiseni, omusano. Souputak. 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 Non om ka souputak, non fitu ier om ka souputak me fonuach Chuuk? Ngang ua angei wisen souputak non 2014. 14. Ka tori ikei? 2012. 12. But 16 ka tori ikei. 16 ua tori ikei. So that's 4 years. Iwe non na ukukun kese pwan mo fan, kese pwan fori. Ena iotek seni nekunion ngeni nesosor. Ese fis. Ese fis. Ese mo fan eu. Ese fan eu ua epwe fori. Nge en ka sopweta. Nge ngang ua sopweta. Wow. Sipwe apisi. Thank you so much. Iwe non om ka poputani ne join-ini ewe group minne mi fen seni ei ministry a ngeni iotek overnight, 24 hour. Iwe met e tonong non om ekiek? Ngang ua wesen mefi ukukun met Kot mei kapas ngeniei won. Usun chok nge ereniei nge, ka tonong, ka wiseni kana wis, kese kan karap ngeni won om kopwe no won step mi nengen noun Kot saram. Wow. Fan iten ai ua amesechu ngeni kapasen Kot, iwe ua wesen mefi ukukun ukungawei non kapasen Kot. Amen. Iwe popun, ika ita me fen tufich ai upwe sikiti sefan, ennet upwe sikiti pun use ku ngeni. Amen, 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 amen. Hallelujah. Okay, okay. Kinisou, brother, ren om mochen pwan ekis sopweno ne share ngenikich ekis me napen fefetanum, ika nonnomum non om pwan seni non fonuach Chuuk tori om ka tori ei fonu Hawaii. Iwe, sia pwan mochen ach sipwe sinei ika en mi tongeni pwan urenikich met a fis ngonuk, iei en ka mochen pwe kopwe share testimony ngenikich, pachenong chon fifitikich online ikenai. Amen. Thank you. Mei pung. Met popun a pwan pesepes me non manauei pun upwe pwan pwarata ekkei. Pun wesen mochen, pun ika ngang, ika ion na mei pwan mochen, ika mei pwan fit ngeni ewe sokkun manau, me ewe sokkun nonnom ngang me nonnomuni me nom, nge epwe pwan wanong ekiekin ngeni ei testimony, ei wochowochen manapen poraus, iwe umochen nge am meinisin, iwe aipwe pwan pok me weweiti me mefi usun nonnomun ei manau. Usun met ewe a kapas me akkom, era nge ei manau esap fos, esap ekiek, wesewesen real manau sipwe fori. Amen. Amen. Kinisou, kinisou. Iwe kose mochen kopwe ne erenikich masouen om ei testimony ikenai. Met e fis non ewe maram September 6? Met Kot e fori ngonuk non ewe maram September sia tou seni? Ren ewe a tou ewe prophetic word ika ewe kapasen feioch ngenikich non ewe maram September pwe maramen iotek mi ponu, iwe met mi fis ngonuk? Iei me en ka mochen pwe kopwe pwan emon, kopwe kapas fan iten met masouen ewe September mi fis ngonuk. What happened? Kinisou. Kinisou, Pastor. Nupwen a tonong non ewe poputan ewe maram, me mwen ewe maram, iwe ngang wesen tuttungor fan iten pwisin ngang ren manauei ngeni an Kot ei angang ika manauei non ei angang. Iwe ina met ngang wesen ani tungor non ewe maramen September. Ngang upwe nikitu me anneani Paipen, ngang upwe pwan achocho me iotek. Ikkana ru mettoch ngang wesen watiw non ai angangen iotek. Pwe me akkom ngang mi fakkun ese kon ngang mi iotek nge ese pwan kon ien usun fan ewe September sia tou seni. Iwe, met ai mwareiti Kot, ai kinisou ngeni Kot ren met a pwan fori non ngang. Iwe, iei ua tongeni, use kan mefi won ai anneani Paipen, nge a tori 3. Wow. Use pwan mefi won ai iotek, nge a fen pwan ranino. Iwe iei ai mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot. Pun non ai tuttungor ngeni Kot, epwe wesen anisiei pun ngang emon men weak non manauei. Nge fan iten chok an anisiei non ewe maram, iwe iei popun a tufich ngeni ekkei. Ese tufich ngeniei me akkom, nge pokiten an emweniei me an anisiei, a ponueni ai we tungor, epwe fang ngeni ai pochokun. Amen. Kinisou. Amen. Amen. Wow. Okay. Iwe mi pwan wor och mettoch mi pwan usun proof-ini ngonuk pwe Kot mi ponueni om iotek me nukun ekkana. Om ka tongeni kopwe chiechi ngeni Paipen all the way to morning, om kopwe pwan tongeni chiechi ngeni Kot non om iotek, mi pwan wor met mi pwan fis ngonuk non ewe maram September me nukun ekkana. Mi wor feioch mi toruk ika mi wor pwan eu sokkun ponuen iotek a men fen amwarar pwe kese fen sinei met kopwe apasa fan iten met Kot mi umoumoch ngonuk me kirekiroch ngonuk non ewe maram September. Amen. Thank you, Pastor. Ngang keran mufonong non imwen am. Ngang keran mufonong nge epwe wor ei maram me mwirin ai mufonong. Iwe, mei wor nei we landlord a war. Iwe, iteiten an epwe war, e kan chok war, a nan, a no. Iwe, e keran pwan non we chok, a war, iwe, a wesen, mei wesen pwapwaitiei. A mei wesen usun nge ita fen ami chok, ai ua fen kukuna fengeni nge first time upwe meet-ini nei na no. Iwe, pwan non ewe chok atun ai chufengen, emon ewe manager ina kanani. Iwe ua kan chok urumot ngeni, non ai ureni, nge a peno ewe manager, I'm gonna be manager now. Oh yes, you manager. Iwe, met a pwan ureniei, a ura nge, met sokkun om angang? Ese wor, use angang. Met chok sokkun ka kan ani angang? Ua, I'm the fisherman, and ngang pwan emon noun Kot chon angang, ngang pwan emon chon angang ngeni Kot. Okay, I like the fisherman. Can I go with you? A ura epwe ne fitiei. Iwe, a ura ika mei wor ewe mota, a ura ese, mei wor ewe, nge ese kon ien nukunukoch ekieki won. Iwe a ureniei nge, ngang upwe moni efoch wom mota. Ngang mei tongeni moni efoch wom mota. Ngang use sinei nesen, nge ngang upwe moni efoch wom mota. Pwe ngang upwe fituk me non nesen. Ita ai upwe no nanei won na mota. Nge fan iten met ewe kich mei fori nanei, iwe ina pwata ua kokkori, a pwan kokkori a. Iwe a och pwe ngang ekis semwen. A kan omusomusoto a ura nge, ngang mei ekis semwen nepwin ewe ina pwata use annut. Iwe ina pwata ua misini ach iwe sipwe no nesen. Iei met mei wesen apwapwai netipei. Pun ua ureni nge iwe kopwe chok moni ngeni ekkana, ekkana chok 12,000. A 50,000. Ua ureni nge ekkana chok, no, big one, pwe kopwe naf, kopwe menemen. Whoa, can we manager and a boat owner. Wow. Amen. Amen, amen, amen. Iwe ina, kinisou, kinisou. Oh, amazing. Kinisou mwareiti. Wewen nge, i met ke ureni nge pwe om iotek mi ponu non ewe maram September. Amen. Amen. Yes or no? Yes. Yes, wow. Saingon nupwen kopwe ne pwan tou senikich, mi wor met en mi mochen kopwe pesei ngenikich non ach ei famini, pwan tori meinisin mi rongorong, kuna, always sharing testimony non chok ei mochomochen fansoun. Mi wor met en mi mochen kopwe pesei ngenikich, me nom kopwe tou senikich. Okay. You can stand here. Okay. Iwe, upwe kan nipsefan ami meinisin chon mommot, chon fifitikich online, ach kapong ngenikemi sefan non iten Jises nepwong annim. Iwe, non ai ua kan anneani kapasen Kot, a wesen wor eu mettoch ika eu wokisin a wesen burden me won ngasangasei. Na wokisin iwe mak non puken Lukas, ouse mochen oupwe suki ngeni, sipwe tipe fengen me anneani fengeni. Lukas sopun 23. Ei Wokisin, ngang use churi pwan non ewe. Iwe seni pwan non ewe tori ikenai, ngang mei chok nonnom won ei puk Lukas. Lukas sopun 23. Sipwe anneani na wokisin 34. Sopun 23 wokisin 34, sipwe tipe fengen me anneani fengen ni apasa. And the soldiers gambled for his clothes by drawing Amen. Ei wokisin iwe non ai ua churi, iwe mei wor eu mettoch wesen ew ekiek e tonong non ekiek a fis pun ngang upwe ani itenapen nesen. Iei ei mettoch e tonong non manauei ika e tonong non ekiek, iwe iei epwe ne fis pun upwe wau me itenapen ei nesen ngenikich. Pun ei poraus, iwe usun porausen an Jises a poputa me mwarei an we irapenges. Kewe aramas tori kewe chon angangen mwichefen, tori meinisin aramas, ir mei nom non ewe atun, ir mei ese turunufasei Jises. Nge met na kon amwararan Jises ese kuna ewe ekis fos non an epwe ponueni ngenir met ekkewe ir mei ukureni. Ika oupwe anneani seni na itenapan era nge Jises a irapenges, iwe oupwe sinei met kana sokkun fos meinisin, kapasen turunufas ir ra ureni Jises. Iwe met na e kon ien attapa manauei, ua mochen pun upwe wato ngenikich nepwinei, iwe na fos e ura nge an na iotek, e ura Semei, kopwe omusano tipisir, pun resap sinei met ra fori. Non ewe mei chon, ewe pwan eu chiaku, iwe era nge Semei, kopwe omusano tipisin kei aramas. Kopwe omusano tipisin kei aramas pun resap sinei met ra fori. Nge non na mei pwan e chok aiti ngenikich nge omusano tipisin kei aramas. Omusano tipisir pun resap sinei met ra fori. Me met na fos e wesen tonong me apochokuna manauei, era nge mecheresin omusano tipis nukanapen riaffou. Mecheresin omusano tipis nukanapen riaffou. Pun iwe fen met ewe Jises, ika met kewe re fori ngeni Jises, met kewe re apasa ngeni ika met ra fori ngeni, pwata esap metek netipen Jises? Pwata esap riaffou nge i emon aramas? I futuk. Pwata esap mefi kewe ukukun kawet me ukukun met kewe ra fori ngeni? Ina mo, iwe e fen sacheta ren Seman, era nge Semei, kese mochen kopwe omusano tipisin kei aramas pun resap sinei met ra fori. Ngang ina pwata e memef me non manauei. Pwe ngang upwe pwisin aparapar seniei. Upwe pwisin uweienong, ngang pwisin uweienong non ei fos. Epwe ifa usun an emon epwe apuni ngeni efoch mwich ika met epwe fori ngeniei, met epwe fori fan iten an epwe urumotitiei ika epwe turunufasei. Nge epwe ifa usun ai upwe mecheres me omusano ai tipis? Epwe ifa usun ai upwe chok pwisin me omusano, omusafate ai tipis? E fen wor met a foffor ngeniei, e fen wor met i e fori ngeniei, nge ngang upwe fen omusano ai tipis. Epwe ifa usun ei sokkun? Iwe iei met e kon ien apochokuna, me e kon ien pesei non manauei. Ei sokkun nonnomun manau Jises epwe ani ngenikich. Non ewin Petrus, iwe ina met e pwan aiti ngenikich, era nge Jises a riaffou fan itach, a nikiti ngenikich och nenien appiru, ika eu nenien appiru, pwe sipwe tapweno mwirin non ipwan. Iwe iei ewe mettoch e tonong non ekieki, pun a fen era nge met ei ka fori iei, Ami kewe oua pwan ekieki pun oupwe mochen oupwe tokutoku, pwan iei met oupwe fori. Ngang mi wesewesen nuku non. Iwe iei popun e kon nien pesei manauei ei fos. Nupwen an Jises a fen tonong non riaffou, iwe nge a fen mecheres me omusano tipisin kewe aramas, kewe chon fori ngeni kewe sokkun foffor. Nupwen an a fen tonong non ninni me riaffou turunufas, met ra fori ngeni, nge ina me fen nonnon an we tong a pwarano non an a omusomus ngeni Kot fan iten kewe aramas. Ika ngang nom non ewe atun, ika ekkei nom non ewe atun, ifa nei kanan ekiek kopwe nom non? Iei ei kapas eis, ekis kapas eis ngeniei. Ika pun ekkei nom non ewe atun, non ewe atun Jises a itiweta won ewe irapenges, ifa neniom? Ifa nei kewe mwichen aramas? Ifa nei kewe fos kopwe ureni? Ifa na kopwe pwan nounou? Iwe kinisou, iei ukukun met ua pwan mochen upwe pwarata. Kinisou chapur. Amen. God bless you. Thank you. Ka tongeni mwan. Thank you so much. Pwan ei. Wow, FBC, FBC. Can you see that? Ami mi kuna met a apasa? A prepare ekkei sokkun feioch. A wor imwen, ewe atin pwene chukuram, Kot a fang ngeni non ewe maram September. A fen pwan fetan ngeni pwe epwe emon owner, epwe wor neni efoch mota. A pwan fetan ngeni pwe epwe pwan emon manager. You see that? Wow! Oh, glory. Hallelujah. Hallelujah. Ika pun en mi mochen pwe kopwe receive-ini ekkei sopweno me iotek. Pun iei met pesepesach anukunukuch non ewe maram September. Iotek ese uk. Ngang upwe pwan invite-ini pwan emon pwich, epwe pwan tonong ren ei fansoun. Welcome, brother. You looking good, aloha shirt. Good, good. Iwe mwen ach sipwe sapengeni pwich ei, pokiten a run nouch time, you can sit. Ua mochen upwe chok pwan anneani eu testimony. Eu me nein ekkei testimony ir mi ngenikich. Ei nengin itan Itorin. Ei nengin mei wor pwin ika an cousin ika mi pwan fifiti ei ministry. Iwe ekkei souneng ra pwan poputa ne invite-ini. Iwe i emon mi pwan invited me ren emon me emon pwich kei ika fefinach kei non Hawaii. Iwe a join-ini eu kewe online prayer, I think on the 11th days ika 12 days. A tune in, iwe a kuna usun an Kot real ngeni, wesewesen kapas ngeni. And at the same time, i mi nom non fansoun chimwechimweti pachach. Pun mi ani sengisengin riaffou ren met ra rongau me chuk fan iten inan we. Iwe, so amazing met Kot mi fori. Pun i osukosuk won inisin, pachengeni pwan inan we, pwan tonong non ewe eu sokkun osukosuk. I mi tonong non, you see, you can see my iPad. Mi pwan wor ar voicemail non. Pwe repwe chen pwe the world, repwe wesewesen nuku pwe mi wor Kot. Mi wor Kot mi ponueni iotek. Iwe i a connect me won ekkei fonu. Nge inan we e nom Chuuk. That day, met a monneta pwe repwe rei, repwe rei, repwe rei, repwe surgery won inan we. But she was connected on the online prayer. Nge met a fis ngeni? Era God healed her mom. God healed her mom. No more surgery. Ese fis surgery non ewe ran. Nge they prepare ar repwe surgery won. Iwe ua mochen upwe chok ekis anneani met ei a apasa. Let me go there. Kinisou pwan nepwongan me auchea, upwe poraus akkom won ngang met ua mefi. Kinisou ngeni Samach ei Kot, mi ani tong ngenikich non iten Jises. Ngang won inisei ua mefi kinamwe non Kraist Jises. Manauei a chok uren pwapwa, mefi kinamwe. Use mwo chuen mefi ai echiken fion, pwe usap chok met ren kapasen Kot. Amen. Iei met ua mefi, netipei a uren pwapwa chok non ei. Fite fansoun seni chok ewe otun ua kuna ami ewe live tori iei, ua chok kinamwe. Upwe chok nonnom nge iotek chok, anneani chok Paipen. Nge akkom wesewesen ngang chipwang me nunu mochen chok akkannut. Nge iei ua fokkun mefi pwe ach Samon a chok nonnom rei. Kose mochen sopweno iotek fan itei, pwe met ua mefi, upwe chok memefi tori waroton ach we Samon Jises. Hallelujah. And you know what? Down here, more, more, more. The mom color. I'm all right. Kukun ua nom non, I'm all right. I can walk around. I can walk around. Ua tongeni toti non ai we fanang. This is how we say fanang. Mosorok. A tongeni feino, pokiten chok an Kot umoumoch me kirekiroch ren om iotek. Iei popun pwe sipwe wesewesen nuku ei angangen iotek. Pwe sap seni an Kot ese sinei, ese weweiti ach kei osukosuk me nonnomuch. Nge mochen pwe i epwe wor ach riri fengen nefinach me i Kot. Nge kinisou ren ei echo, sipwe pwan soposopono ekkan ekkoch, pwe sipwe running time. Yeah? Welcome, brother. How are you? Very blessed. Very blessed. Amen. Okay. En mi tongeni kopwe ekis me napengenikich porausom ren ifa itom, en seni ia, me how you end up this way of understanding and knowing God in your life. Kose mochen kopwe ekis chok sap meinisin pwe rete sinei nampa noum na credit card. Okay. Iwe, kinisou. Itei Wiu, my last name Namano. Ngang emon mi adopted seni neuputiw wei. Okay. By the grace of God, uputiw non ai sap manau. Oh. Fan iten ei Kot emon mi ureu ngeni my late father, we I am alive. Hallelujah. We ai last name ikenai Wilson. Wilson. Sap chuen Namano. Amen, amen. Do you have any Namano over there? Oh, yes, you get one over here. Praise the Lord. God bless you all. Amen. Amen. Iwe, ngang atin Fefen. Ngang seni ewe sopw non Inaka. Iei chok ai weweiti ngang marita me Inaka. Tori ai ua 8 ier, ua no seni Chuuk. Non 2000, ua marita non ewe fonu Guam, September, 3 chok ier. Tori ai ua no seni Guam non 2003, ua no ngeni eu kukkunun town non Oklahoma itan Miami. Wesewesen kukkun seni ei fonu sia nom won. In the middle of America. Amen, amen. From Fefen. Do you have any Fefen people from here? Woo! Amen, amen. Faichuk, and then now Fefen. Oh, wow. Amwararen Kot non nonnomun. Esor men mone chepwe toau seni. We are all in his hand. Mwareiti Kot. Okay. Iwe, sa mochen pwe sipwe sinei what happened. Met a fis ngonuk non ewe maram September? Iei en ka nuku nge prayer mi wesewesen real. Prayer mi wesewesen auchea ngeni manauach. Met a fis ngonuk? Iei ka mochen pwe kopwe testimony non ei ran ikenai. Amen, amen. Ewe maram September sia tou seni prophetic word era, prayer answered. Ika prayer, ika iotek mi ponu. Iwe met ngang kan iotek fan itan ika wanong nepoun ai Samon non ai churi. Pwe epwe wor am unity non ai we family. Epwe wor ai tipeu fengen me pwunuei we, fengen me nei. Pwe non minne ua finata fan iten io ngang non Jises, nge esap wor met epwe epeti. Esap wor sokkun attachment ika sokkun etiepach ika sokkun met epwe epeti minne ua finata fan iten ai Samon. Ua mwareiti Kot pun ewe maram September si tou seni, ngang kan fefeito ngang fiti ach service ika fiti ei ministry before ngang chok. Pwunuei mi fan ekkoch mi fitieito, nge esap fansoun meinisin mei fitiei. Pwan non minne met ngang mi fori fan iten ei ministry, i e chok nenneto me toau. Ese kon pwan tune in, ese kon pwan fitiei. Iwe nupwen ua sen fiti ei online prayer ika fiti minne Kot mi watiw won ei group ika ei ministry, pwe epwe ewe prophetic word, iwe with all my heart ngang mi nuku pwe minne ua watiw non ai nuku Kot pwe epwe iei masouen ai prayer epwe answer. Iwe mwareiti Kot pwe ikenai, me and my wife, aise chiwen no kapas eis fengen ika aipwe no, pwe nupwen chok a wor fansoun ei chufengen, iwe am me ruemon am mi tipeu fengen pwai. Hallelujah! Woo! Amazing! Praise the Lord! Mwareiti Kot. Amen. Amen. So, mwen kopwe soposopono. Okay, iwe ina eu nuku non om kuna usun nonnomun iotek pwe mi ponu. Ka kuna pwe a wor changes, differences non our relationship between you and your wife. But anyways, I didn't ask if you are married or you still available. But sorry, I'm married. Ka sinei, he's available, so sorry. Omusano tipisin ka, whoever wanna think of, think of, think, think, think. He's available, he's taken. So, where, punuom chon ia? Punuei, fin Fefen. Fefen. Ooh, Fefen, Fefen. Wow, Fefen, Fefen. Punuei ngang nge, noun ewe mwan keran wes ne pwan fos ikei. Oh, really? Oh, Fefen, Fefen. Wow. What a small world. Mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot ren met sa rong. Pwe, hey, people, family. Met ewe maram era, oupwe pung akkom nefinom me Kot pwe met? Epwe pwan pung ia? You see, ese ma pekus, ese ma chipwang. Ne atawei, atawei, atawei. Fori, fori, fori. Ese solve, ese work. Ika ke kun ngeni Kot, you see, this is the result. Amen. Ei result ei a fix pwe ewe mochen kutta Kot. Ewe mochen fori nefinan we me Kot akkom. Amen. Sipwe pwan apisi. Wow, amazing. Woo. Hallelujah. Okay. Iwe kich sa pwan mochen met pwan mi pwan wor eu sokkun pwan ewe angangen iotek mi pwan fori mi pwan pekin ika me nukun ekkana met ena ka kuna akkom non our relationship. Mi pwan wor another way, another one, or pwan ekkoch. Anyway, ika upwe aporausa meni upwe ne feito seni. Okay, okay, please, just short one, please. Upwe ne chok amocha, upwe chok aporausa usun ewe maram si tou seni. Era prayer epwe chok answer. Yes. Mi chommong aramas ir mi kapas eis won met ei ngang fori. Ke pwata ngang chok share. Iteiten a kan tori ei kunokun online prayer, ngang kan share. Mi share-ini ei online prayer. Iwe ra kapas eis, met ena mwichefen ke fiti? Io kena ka fitir? Pwata ena sokkopaten ngingir? Re ngingi chon ekis, rese ngingi chon Fefen. Ewer, kinisou, e angang seni finifin aramas. Ei famini, esap famini chok chon Fefen. Ei famini ua fiti, famini ren unusen fonufan, ir mei nuku Jises. Hallelujah, yes. Iwe, mei wor pwi, mei wor tenin inei, ra tungor fan iten aninis non iotek, anongonong won ewe itenap ika ewe prophetic word. Iotek epwe ponu. Usun met ewe semei na a apasa, pwe mei pwan keran mufonong non imwan. Iwe, Mei wor unumon ir mei tungor ren imwer. Emon wesen pwii, nampa 2, e nom Denver. Emon inei e nom won ei fonu, e nom Makiki side. Iwe mei wor emon inei e nom ikei a sia nom Kalihi side. Kalihi side. Iwe nupwen ra rong ewe prophetic word, era iotek epwe ponu, iwe ra makkoto. Kese mochen kopwe anisikemi non iotek, pwe mei wor am need. Inei we emon era, attam ai riaffou ne nonnom fetan chok non ekkei. Yes, yes. I need, ai prayer epwe answer, attam ai iotek fan iten imwei, ese pwonueta. Okay. Iwe a fitikich iwe a ereni, okay, tune in won en channel. Mei wor YouTube, mei wor Facebook. Iwe a mecheres ngeni Facebook. Iwe a fitikich. Seni non ninth day tori ikenai, mei chok fitikich. Iwe, nukanapen ewe maram sia nom non, a keran weweiti ewe itenapen ewe maram, iwe a eisini, mi tongeni ponu ai prayer. Well, with all my heart I believe pwe met ena ke wato iei epwe chok answer. Hallelujah. Esap tongeni epwe, yes, nu seni maram epwe chok ponu. Iwe, nupwen sia nonnom won online prayer, a makketa an ewe mwareiti Kot pwe era nge a tonong non imwan. Oh, oh, oh! Hallelujah, praise the Lord. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Wow. An ewe tungor. Wait, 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 wait. Era nukanapan ewe maram. Yes. Wow, nukanapan ewe maram. What a God. Ese mo fen mennapei ika unusochu ngeni met ewe e mochen non an ewe iotek. Iwe a fen ereni nge imwei iei a men watte, imwei iei e nom first floor. Uhu! Mi partially disabled. Iwe, ekkewe we kan nom non mi chok third floor, second floor. Iwe mi pwan weires tonong non ekkewe we kan nom non. Iwe nupwen chok a wato an ewe tungor, with all my heart, a ereni nge epwe chok ponu om na iotek. Yes. Iwe ewe tonong non parking lot, a usun chok nonno ngeni nge mi tongeni pakkuni wattara. Oh! Come on, guys. You know, there is a lot of people, they need home. Oh, yes. Nge nengeni, ene sangang, emon mi disabled. Pwata tongeni tufich? How can that happen? Wow. Continue, continue. Yes. Emon pwi e nom Denver. Pwin an e nom Denver, ese souneng. Iwe family always problem, always osukosuk. Okay, okay. Your biological brother. Brother. Okay, okay. Pwin an is on drugs now. Okay. Iwe punuan an a tirech non ei maram, ewe maram si tou seni. Iwe a ereni nge they've been, re kan nonnom non ekkewe transitional homes, ukutiwiti epwe sen suki ei neni pwe repwe tongeni weni. Okay. Ewe a tori fonu last month. Nge ua ereni pwe ika nge en mi mochen kopwe fitikich, ika en mi mochen kopwe ponu om kei iotek. All I need for you to do is believe in Jesus. Okay. Kopwe chok niwin seni ikei, sipwe iotek, kopwe niwiniti neni ewe na. Pwe non ai nuku, pwe met ei sia angang, ei Kot sia angang ngeni ika ei itenap sia nom non, meinisin iotek epwe chok ponu. Yes. Iwe, a no ngeni Denver, pwe re nom Denver. Iwe, last weekend, ika last week, me mwen epwe much ewe maram, a sendinato video ni pwan iwe, ruanu bedroom. Can you, it's louder, I cannot hear you. Met ena? E sendinato video pwe ra tonong non iwe. A fet? Ra tonong non iwe. A tonong non iwe. Wow! Ifa na usun, iwan na? Ruanu bedroom. Four bedroom. Four bedroom. Nge ir rese expect-ini pwe epwe koukoun met repwe tongeni tufichin. Wow. Pwe ir mei chok passed on, ir mei chok denied, ika ir mei chok on call. Wow. Nge fan iten repwe pwan connected ngeni family ir mi iotek every night, ika iotek fansoun Ewe maram si tou seni ika 2 months now. Iwe, meinisin met si nuku non ach chiechi fengen, pwe ach nongonong esap aramas. Amen. Ach nongonong iwe i Kot mi manau. Yes. Iwe, mite sia tipeni, mite sia ekieki, iwe a pwan in tune ngenikich. Iwe ai faith, ngang ua ereni in my faith, non ai nuku, pwe met ena ke ani riaffou me osukosukan epwe chok fisi ngonuk. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Okay, what about you? Oh. What God been doing in your life then? Amen. Met me a pwan Kot a feiochuk like them? Did you just say you have another house or you have house? Yes. August, era, ewe maramen favor. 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 Since 2016, I apply with. They told me, I'm sorry, what comes in? 2016. Okay. Ua apply with. Ereni nei pwe use tongeni pwe tonong non kan imwen aninis pwe ai income mi watte. Okay. 2018 ra pwan ereni try again. 2022 ra pwan ereni try again. 2023, August, sia poputani ei online prayer. Online prayer, yes. Ewe maram si tonong non favor. Favor. Met e fis ngeni non ewe maramen August, pwe minne ngang upwe tipeni, ngang upwe input non ei Kot, ika upwe wanong non ewe altar. Pwe fen ena favor esap ai, pwe an Kot. Minne ua tipeni, upwe ereni a ngeni, iwe i epwe fori. Yes. Nge esap ngang. Esap en. As a, ewe chon angang, ai income a men watte. Not to brag. Ewe ra ereni, you cannot have this house. Ese fichi ngonuk. Punuwei we ese nom ngeni won ei fonu ena Chuuk. Ua ereni punuwei we, ra ereni chon non office sise keti. Tuesday ka kori. Thursday, ua receive ei text. Pwe ka pwe kori ewe nampa. Met re kapas eis ngeni won pwe chok era yes. Pwe ewe favor, I believe that I was in favor at that moment. Amen, amen. Ewe kapas era kopwe chok say yes. Ei we monota fan itom, e nom non asop Waianae, nge kopwe chok era yes. Pwe ese pwan wor ei we nukun answer, kopwe chok era yes. Ua kokkori ewe nampa, ua ereni, okay, Mister Wilson, ei fan itom. Kopwe feito, kopwe pick a time and day, kopwe feito. Kopwe chok sign-ni katon, pwe ei we. Wow. Ra fen ereni nge iwe. Wow. All I have to do was check yes. Hallelujah. Oh my God. Wow. Amazing, amazing. Akuni tepetep testimony. Koro, akuni too much on blessing. I was jealous. Very good, great blessing. Ate tuam tonong non Russell family. Amazing. Can we clap for that day? Wow, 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 wow. Pokiten a tori time, kese mochen kopwene chok ureni kich met ka mochen pesei ngeni ekkei ir mi pwan nom non ekkei sokkun kinikinin manau. Do you have anything to, you know, encourage one another? Yes. Or, yes. Yeah, okay. Go ahead, brother. Okay. Non an Kot kapas ngenikich non puken Mateus, sopun 6 wokisin 33, a aiti ngenikich nge, if you put God first in everything, iwe i epwe fori ngonuk minne en. Ika epwe fori non en minne epwe murinno. I took that verse deeply into my heart. Pwe ngang wesen manaueni ika ngang upwe nonnom non ewe kapasen Kot ua anneani. Iwe met ngang upwe pesei ngenikich, brothers and sisters. Kapasen Kot esap chok for your personal time, om kopwe chok annea. Masouen na Paipen esap chok fan iten om kopwe entertain ika akkanneani chok. Yes. The word of God, once you put it in practice, yes, iwe met ka practice-ini, it will become you. Yes. Amen. What you practice from the word of God produces life in you. Amen. Iwe minne a produce me non en a become you. Yes. Iwe iei met ngang usun mwar, pwan ika mwar, pwan bless ren. Pwe non na wokisin era, non fosun Merika era, put God first in everything that you do. Amen. Him first. When you wake up, Him first. Before you do anything, Him. Before you walk out the door, Him. Before you drive, Him. Me mwen ai use mwo tonong non ei famini, ei wokisin ika anneani, ika ekieki, okay. Meni ena akkom church, Wednesday service, Friday service, iei pwe akkom. Little did I know, nge epwe daily, iteiten fansoun meinisin, put Him first. Always. Iwe nupwen ua put into practice met ngang ua anneani seni kapasen Kot, seni non ekkewe fansoun tori ikenai, I can stand here and tell you that the word of God is alive. Hallelujah. The word of God is true. Hallelujah. Hallelujah. Iten kopwe anneani, kopwe mochen kopwe manaueni, that's for you to read. If you want to become what you need to become or what you want to be, read it from the word of God. Don't go around asking people, "What should I be?" Yes. If you want to be something, ask the Lord. Not from your neighbors, but through the Bible, through the word of God. Hallelujah. Put God first in everything that you do. And put everything that you read into practice before you tell anybody else. Make sure it's alive in you. Make sure that it's happening in you. Make sure that it's really happening. It's not just something you feel now and you tell somebody. Make sure it's alive in you first. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you. Mi pwan wor ita pwan emon nge, I'm so sorry. A tori kunok, ina pwata sipwe ne kouno, ita sipwe pwan anneani kan, nge a wor kouno pwan uno nouch ei kunok, sipwe omusomus, ese kou ewe mochen Kot. Non met mi fen afinikich me mwen an esamo create-ini ei fonufan. Ese sefo me ren Kot met a happen ngenikich, nge pwisin iei netipan ngenikich. Ese fis ngeni chommong pwe rese nuku pwe Kot mi sinei, Kot epwe pwan fori. Iei popun ese fis ngeni chommong. Nge ikenai ka rong pwe iotek mi ponu. Kot mi wesewesen real ngenikich non an rongorong ngenikich. Iwe ach kinisou, ach mwar, ach pwapwa ren met sia pwan rongorong ikenai. Ngang upwe tingor sipwe koni echo kon, nge emon me emon epwe pwisin pwan sopweno ne kinisou ngeni Kot ren met i a rongorong me kuna ren result-in ei angangen iotek ika ei angangen online prayer. Nge chommong ami kemi pwan fitikich, pwan ami, mi chommong ami kana, iei ami mi minato. Nge I'm so sorry, ese chiwen enough time. Nge sipwe achocho ngeni ika pwe epwe pwan available ren tomorrow. We don't know. Sipwe chok sopweno met a tufich ngenikich non ewe kunok. Sipwe kon ewe kon a apasa, upwe etiwa ngonuk ai Kot. pwe sipwe pwan wesefani ach kapasen kinisou, pwan mwareiti Kot ren ei fansoun a pwan tufich ngenikich pwe sipwe uta non ei nenian. Pokiten chok an umoumoch me an tong, mi chiwen sopweno me efeiochu ngenikich meinisin, seni kich kei mei nonnom non ei nenian tori pwipwich me fefinach meinisin mei pwan fitikich me tune in nepwinei. Ach mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot ren mettoch meinisin, pwan an tufich me an feioch, an ei ngasangasen manau mei efeiochu ngenikich meinisin. Sipwe pwan tipe ngeni me uwei kapongen ei fansoun ngenikich meinisin non iten ach we Samon Jises Kraist, nepwong annim ami meinisin. Annim. Iwe, sia tonong non kinikinin ach angangen iotek, emon mwen ach sipwe pwan anneauk ei fonu, sipwe iotek fan itan, met kei sipwe iotek fan itan non ei fansoun. Iwe upwe anneani ei wokisin, pwe epwe pwan fis pwe ina met apochokunen me anukunukun manauach non ach sipwe tonong non kinikinin ach iotek. Ei wokisin iwe a mak non puken Rom, ngang mei nuku nge kich meinisin nap ngeni sipwe chechemeni ika sipwe chok awochu ei wokisin. Rom sopun 12, wokisin 1. Iwe sipwe ausening meinisin, ngang upwe pwan achocho ngeni me anneani. A apasa, iei minne ua pesei ngenikemi, ami pwi kana, pokiten watten an Kot umoumoch ngenikich, pwe oupwe fangeno inisimi pwe ew asor mi manau o pin fan iten an Kot angang, o i epwe pwapwa ren. Iei usun pungun ami fen ngeni Kot. Kot epwe efeiochu anen an fos ngenikich. Met ei e aiti ngenikich, usun napanapen ika ifa usun ach sipwe asor ika sipwe fangeno inisich pwe epwe ew asor. Kich me meinisin nupwen ach sia kan asor, sia kan wato met sia mochen Kot epwe efeiochu ngenikich. Sia fori ekkei angang pwe sia mochen nge Kot epwe efeiochu kich. Iwe iei met ewe wokisin e pesei ngenikich, pwe met na kon nien auchea, iwe sipwe fangeno inisich pwe epwe ew asor pwe Kot epwe pwan sopweno me efeiochu ngenikich met sia need non nonnomun manauach. Iwe ach uta non ei kinikinin fansoun, iwe sipwe iotek fan iten ewe kinikin non Northwest. Northwest, a wor unungat kinikin non, ewin, Pafeng, oruan, Weito, aunungatin, Pattiw. Iwe ekkewe fonuen non Pafeng, Nawin, Murino, Fananu me Rua. Kewe fonuen non Weito, Unun, Mokur, Pisarach, Ono me Onari. Fonuen non Pattiw, Panawat, Ponlap, Souk me Tamatam. Iwe, sipwe tipeeu fengen kich meinisin me iotek fan iten ekkei fonu meinisin. Sipwe pwan tipeeu fengen me iotek fan iten minne met nan Setan mei wanong non ekkei kinikinin fonu, met nan a fen wanong, met nan a fen fis, met nan a fen opukata ika met a fen fori, a fen fis me non ekkei fonu. Iwe, iei met kich si uta fan itan, sipwe pwan tingor ngenikich meinisin sipwe tipeeu fengen me iotek fan iten met nan Setan mei wanong non ekkei kinikinin fonu meinisin. Pwe epwe atatakisi meinisin pwe epwe tatakis. Met na mei pwan wanong non asepwanin, met mei wanong non punun fonu, met mei pwan wanong non Iran, Met mei pwan wanong non setin me ochan non kinikinin meinisin met Setan mei fotukanong ika mei wanong non ei kinikinin non Northwest. Iwe sipwe iotek kich meinisin sipwe tipeeu fengen pun sipwe iotek pun meinisin repwe tatakis non manamanen me tufichin ewe ititen Jises. Met nan mei pwan wanong nefinen aramas, pun epwe fis pun epwe ew osukosuk nefinen aramas. Usun met John 10:10 e aiti ngenikich. Ewe chon sona a feito pwe epwe chok sosona, meninni me akkatai. Iwe met na a wanong an epwe atai me non famini, iwe sipwe iotek, sipwe tipeeu fengen me iotek fan itan pun meinisin repwe tatakisino. Met sokkun kinikinin samau mei pwan wanong non kei kinikinin fonu ika non kei fonu meinisin non Northwest, sipwe pwan iotek, kich meinisin sipwe pwan tipeeu fengen pun ewe Kot ewe Ngun mi Fel, Semach Kot epwe atatakisi meinisin pun repwe tatakisiti. Iwe sia pwan iotek fan iten ach sipwe afeiochu kei kinikinin fonu non Northwest. Sipwe iotek pun Kot epwe sopweno me efeiochur meinisin, pun ir repwe pwan kuna feiochun met Kot epwe efeiochu ngenir. Iwe sia iotek kich meinisin. Hallelujah, Semei Kot non nang. Non iten Jises. Non iten Jises. Aua iotek me kokkori om we Kot mei pino tekia. Pwe en chok an tufich non, sipwe kokkori om non fansoun meinisin. Pwe en ewe pun menemene epwe pochokun meinisin ra nom rem. Nupwen chok ach sipwe kokkori ei iten Jises. Iwe Setan me an kewe ngun mi ngaw meinisin ra chechech ren an nuokus. Pun ir ra fen kon, ir ra fen nus ren Jises. Iei ua kokkori ei iten Jises. Ua kokkori ei iten Jises. Non ai upwe use ngeni en met nan Setan e ke wanong non ei kinikin non Northwest. Met nan en mei fori non kinikinin asapwan, non pepen asapwan nei fonu meinisin. Non iten Jises. Met nan Setan e pwan wanong non fonu, non pwunun fonu pwe epwe angawano. Non iten Jises. Met nan ke fori non kei kinikinin fonu meinisin. Iei ua iotek non iten Jises. Pun meinisin om pung me om pochokun, met e mei wanong non asapwanin fonu, non pwunun fonu, non iran fonu, non kewe kuno, non kewe atake, non pwun meinisin. Non iten Jises iei ua atai meinisin, ua kitirei meinisin om pung me om lemen, om manaman me om pochokun, met ke fori non ei kinikin non Northwest. Iei ua fos ngonuk, ua fos ngonuk, ua fos ngonuk non iten Jises. Ua fos ngonuk non iten Jises. Kana ngunun rochopwak mei titito seni, pwe pun mei ngaw meinisin. Non iten Jises. Non iten Jises. Met kei ngun mei fori non pepen asapwan. Non iten Jises. Non iten Jises. Non iten Jises. Iei ua atai meinisin, ua kitirei meinisin. Met ami pung, ami lemen, ami pochokun, ami manaman, met en fori non kei kinikinin neni, non kei fonu meinisin. Non iten Jises. Iei ua atai meinisin, ua kitirei meinisin. In the mighty name of Jesus. Non iten Jises. Non iten Jises. Non iten Jises. Non iten Jises. In the mighty name of Jesus. By your Holy Spirit. Pun meinisin minne met Setan mei wanong non asapwanin ei kinikin non Northwest. Mei wanong non pwunun fonu. Mei wanong non iran fonu. Mei wanong non kewe kuno. Mei wanong non kewe atake. Setan epwe ngawano. Non iten Jises. The consuming of fire. Epwe kinano meinisin. Epwe burn-ini meinisin. Epwe burn-ini meinisin. In the mighty name of Jesus, fire! Fire! Fire in the mighty name of Jesus! Fire in the mighty name of Jesus! Burn! Burn in the mighty name of In the mighty name of Jesus. Witchcraft, non iten Jises, iei ua atai meinisin, ua kitelei meinisin seni kewe aramas meinisin, seni kewe nouwis meinisin, kewe nouwis pun meinisin, non iten Jises, non iten Jises, non iten Jises, tori kewe kinikinin meinisin, kewe chon tumunu, eterekes, famini, me chon, non iten Jises, non iten Jises, repwe rimufuni meinisin, me nemeta Setan mei fori non, met Setan mei fotekini ngeni non ei kinikinin fansoun. Non iten Jises, iei ua peku, ua peku kisieni meinisin non manamanen me pochokunen ewe iten Jises. Tou seni meinisin, tou seni mwan, tou seni fefin, tou seni at, tou seni nengin, tou seni semirit, tou seni monukon. Non iten Jises, ese chuen wor om pung, ese chuen wor om nemenem, ese chuen wor om pochokun, ese chuen wor om manaman, om kopwe fori non aramas meinisin. Non iten Jises, iei ua atai, ua atai, ua atai, ua kitelei, ua cancel-ini meinisin om pung, om manaman, om pochokun, met ke fori non iten Jises. Ua pwan iotek fan iten soumas meinisin, kewe souemwenin kewe mwichefen me mwichipin, namanam meinisin, non iten Jises. Ua iotek fan iten meinisin, non iten Jises. Ua pwan iotek fan iten kewe nouwis meinisin, wontonun soteta, finansi, chon koa, serafo, youth, an me fefin, an me nengin, semirit, kingdom, non iten Jises. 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 Epwe nimeti seni meinisin minne met an Setan mei fotekini non, non iten Jises. Ua iotek pun om we feioch epwe sopweno me efeiochu meinisin. Ninatiw non ei kinikinin Northwest. Efeiochu fonu, efeiochu asepwanin, efeiochu iran, efeiochu punun, efeiochu kewe kuna me atake, efeiochu setin, efeiochu ochan, efeiochu meinisin non iten Jises. Efeiochu mwan me fefin, efeiochu at me nengin, efeiochu semirit. Non iten Jises, kewe kinikinin nouwis meinisin, epwe sopweno me efeiochu, pun epwe fori an angang me pung me nen. Non iten Jises, non iten Jises, in Jesus' mighty name. Sopweno me efeiochu ei kinikinin non Northwest. Bless-ini Northwest. Nennetiw won Northwest fan saramen won Samonong. Pun ir meinisin repwe mefi, ir meinisin repwe receive-ini om we feioch, oh Lord. Non iten Jises. Non iten Jises. Be blessed, Northwest. Be blessed, Northwest. In Jesus' mighty name. Amen. Ua sopwei ach kapasen kinisou, mwareiti Kot, met mi fori non emon me emon kich, iei chok popun sia pwan tufich chiechi fengen non ei neni. Ach kinisou, ach mwareiti Kot. Ua pwan mochen atora kapongen ei fansoun ngeni pwi me fefinei mi nonnom non ei nenian, tori chok fitikich won live, ach kapong non iten Jises, epwe ngeni ai meinisin. Me mwen ach sipwe pwan tonong won kinikinin ach iotek, iwe a pwan wor ei wokisin ach pwan mochen pesei ngenikich, a mak non puken Konfen sopun 50, wokisin 15. Kapasan a apasa, oupwe koriei non ranin ami riaffou, pun ngang upwe angasakemi, nge ami oupwe mwareitiei. Oupwe koriei non ranin ami riaffou, pun ngang upwe angasakemi, nge ami oupwe mwareitiei. Kinisou Kot epwe efeiochu ngeni emon me emon kich feiochun an kapas. Ach uta, sia uta fan iten ewe kinikin non Mortnok. A pwan wor unungat kinikin, eu Upper, Mid, me Lower. Upper Mortnok, Nowe, Nosop, Pis, Paneu. Nosop. Ousano, Pis, Nosop. Non Mid, Namunuk, Ettan, Moch, me Putu. Lower, Satawan, Ta, Nukunoch, me Oneon. Kekkeneni sipwe iotek fan itan non ei kinikinin. Tettenin ach angangen iotek, ewin sipwe iotek fan iten ekkewe souneng meinisin non ekkei fonukich me anenau. Ewin, ekkewe sokkun souneng ir mi angang pochokun non manauer. Sipwe sopweno me tingor fan iten ir. Samach Kot epwe sopweno me nounou ir non ar angang, non minne met ia Kot a fan iter. Oruan, sipwe pwan iotek fan iten ekkewe ir mi apwangapwang non manauen ar souneng me non ekkei neni. Kot epwe pwan pwisin fori non ir, pwe epwe pwan wor ar pochokun non ar manauen souneng. Pwan iotek fan iten sokkopaten mwan, at me nengin tori semirit kewe resamo souneng non manauer. Pwe Kot epwe pwan fori non netiper me ekiekir pwe epwe wor ar repwe pwisin pwan finata pwe epwe wor i epwe samon non manauer non ranin manauer meinisin. Aunungatin, sipwe iotek fan iten kewe nouwisin ach kewe government. Io kewe chon ekkei neni ir mi angang non government, iwe Kot epwe sopweno me nounou ir, emwenir, pun non ar angang iwe repwe angang non manauen nuokus Kot. Sokkopaten kinikinin non muun, iwe ina met sipwe iotek fan iter, pwe Kot epwe nounou ir, pwe pwan angang non ir, pwe ar emwen ngeni muun, iwe pwe pwan emwen fan nuokus Kot. Ina met sipwe iotek fan itan. Pwan sopweno me ungeni sokkopaten angangen rong me witchcraft, angangen rochopwak, me sokkun angang mi emwen fan emwenin ei fonufan. Ina met sipwe iotek fan iter, nge napenon iwe sipwe blessini aramas ekkei neni tori pwan kewe fonu. Non met sokkun feioch Kot a mochen fan iten ei me ekkei neni, iwe epwe sopweno me watiw non manamanen ewe iten Jises. Iwe sipwe ne iotek ren ei fansoun. Hallelujah. Glory. In Jesus' name. Non itom Jises. Amen, Jesus. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Non iten Jises ua sai meinisin minne me ran Setan menemenen, met mei wanong non ei kinikin. Non iten Jises, non kinikinin, non meinisin, non apon, mochipwak, non mir mochipwak, non mir mochipwak, non iten Jises, ewe kinikinin fon meinisin, non iten Jises, non iten Jises, met Setan mei wanong non ekkei kinikinin fon meinisin, met mei wanong non pwinin fon, met mei wanong non asamanin fon, met mei wanong non ewe iran kewe fon meinisin, met mei wanong non ewe kuna me atake me sokkun meinisin, non iten Jises, met mei wanong non san, met mei wanong, met mei wanong, met mei wanong non ekkei kinikinin neni, non ekkei kinikinin fon, non iten Jises, non iten Jises, non iten Jises, by your power, Holy Spirit. Kopwe atai meinisin, kopwe atai meinisin, kiteleno meinisin, an Setan pung, an Setan pochokun, an Setan manaman non ekkei kinikinin neni meinisin. Non iten Jises atai meinisin. Aua iotek, o Kot Semei, non iten Jises. Fan iten kewe souneng mei pochokun. Non iten Jises sopweno me fangeno ewe pochokun. Anapano an pochokun. Ura pwan anapano me Epwe wano met sokkun netip, wano met sokkun manau, wano met sokkun nenu, minne epwe apochokunata, minne epwe anapano, epwe anapano, epwe fori usun minne met pungun, usun minne met om kapas, iei usun pungun ami emon ngeni Kot. Non iten Jises, iei met epwe fori, Kot niwe, epwe fori non ei netip me manauen kewe aramas. Ir mei chok chiwen turuturukis, ir mei chok chiwen fori met me mochenin meinisin. Non iten Jises, non iten Jises, non iten Jises. Abba, Father, in Jesus' name. Kopwe ne fori ekkei sokkun netip, kopwe apochokunata. Pwinin meinisin kopwe apochokun, non iten Jises ua pwan wato ngeni life and family and benefit. Non iten Jises, ewe rese mwo sinei, ewe rese mwo chen, rese mwo tipengeni, rese mwo fori ar repwe etiwa Kraist non manauer. Iei ua iotek, o Kot Semei non nang, by your power, Holy Spirit, kopwe atapa netiper meinisin, kopwe atapa manauer meinisin, kopwe atapa ekiekir meinisin. Fori nenuker repwe mochen, repwe pwapwaiti, repwe tipengeni ar repwe etiwa Kraist non manauer. Pwe iei chok met ir repwe kuna manau me, nupwen ir repwe etiwa, nupwen ir repwe ar non manauer. Pwe iei met ei ka apasa. Non iten Jises. In Jesus' name. Iwe ka etiwa nuku, a ngeni manaman repwe winiti non pwongokin. Iwe iei chok met ir repwe winiti ren noum ika pwunun repwe etiwa non manauer. Holy Spirit, Kot mi pwe kopwe ne fori ekkei sokkun manau non manauer kewe rese mwo etiwa non manauer non ei kinikinin non mochino. Non iten Jises, non iten Jises, non iten Jises, kopwe ne wisi pun meinisin ua pwan wato ngonuk, o Kot Semei non nang, non iten Jises. Kopwe ne fori ekiekir meinisin, kopwe ne atapa ekiekir meinisin, pwinin meinisin repwe fori ar angang. Ewe mu epwe pochokun, ewe mu epwe feifeita, pun en kopwe fori pungun, epwe wano met sokkun ekiek, met sokkun manau, epwe pung, epwe wenechar non ekkei ekieki me mawen ewe nouwisin ewe pwun meinisin. Non iten Jises. Non iten Jises. In Jesus' name. Kewe kinikinin souemwen meinisin non famini me terekes, chon me pwun, ua iotek o Kot Semei non iten Jises. Kopwe fori manauer meinisin, repwe emwen fan emwenien ewe Kot mi fen. Repwe sopweno ne emwen fan emweniom. Pun ir meinisin repwe kuna feiochun, ir meinisin repwe kuna minne met en kopwe fori fan iter. Non iten Jises. Non iten Jises. Aua iotek fan iten om we feioch o Kot Semei non nang, non iten Jises. Kopwe ne ninan non kei kinikinin fonu meinisin. Kopwe ne ninan non unusen kei fonu non Woikrok. Non iten Jises. Non iten Jises. Iwe nan me iten ika ora meinisin repwe chuno in the mighty name of Jesus. Nonnomun nefinen aramas me ora. Non iten Jises kopwe fori non manamanen fetukichik me pochokunen ewe iten Jises Kot Ngun mi Fel. Pun meinisin repwe chuno. Meinisin repwe kinamwe. Met an mei teni osukosuk, non iten Jises kopwe wanong om we kinamwe non. Non iten Jises. Non iten Jises. Kewe fonu, aua iotek pun kopwe sopweno me blessini. Kopwe sopweno me afeiochu kewe pwun. Pun minne met sokkun ese chiwen pupun. Kewe sokkun ira, kewe sokkun mongo. Mei etto seni kewe ira. Non manamanen me pochokunen ewe iten Jises. Epwe pukuta non iten Jises. Epwe pukata, epwe pukata kewe ira pun epwe wor ren chon mongo. Non iten Jises. Kopwe efeiochu ewe pwun. Kopwe pwan efeiochu kewe pwuna. Angawano fan iten sat. Non iten Jises. Kopwe efeiochu kewe pwuna meinisin pun epwe feioch. Pun epwe wor ren kewe chon fotiki ewe pwuna. Non iten Jises. Kopwe pwan efeiochu atake meinisin non iten Jises. In Jesus' name. Non iten Jises. Ewe sat mei ngau, efeiochu non manamanen me tufichin ewe iten Jises. Non iten Jises. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Iwe, sipwe chok pwan sopweno ach kapasen kinisou mwareiti Kot ren an tong me an umoumoch, ne chiwen sopweno me fang ngeni emon me emon kich seni popun ewe saram tori ei kunokun. Kinisou mwareiti Kot pokiten chok an umoumoch, iei minne kich mi chiwen chiechi fengen non ei nenien, pwan tori ami pwich me fefinach mi fitikich online. Kinisou mwareiti Kot ren itach meinisin. Amen. Ngang upwe pwan pwapwa me uwei kapong ngeni emon me emon mi nonnom non ei nenien, pwan tori ami mi fitikich online non iten ach we Samon, Kot annim. Me mwen ach sipwe tonong non pwan ach tettenin iotek, a chok pwan wor ru wokisin non noch Paipen, upwe wato. Iwe pwan ina met nukunukuch pwan ach iotek. A mak non puken Konfen sopun 9, wokisin 9 ngeni 10. A apasa, ewe Samon mi napanap, ewe Samon mi napanap ei nenieno mi pochokun fan iten ekkewe mi riaffou. Ei nenien manau non fansoun riaffou. Chokkewe mi sinei en ra nom war apinukunuk wom, pwe en ai Samon mi napanap, kosap kun seni chokkewe mi feito ren. Kinisou mwareiti Kot ren an ena kapas ngeni emon me emon kich. Sia uta non ei kinikinin fansoun fan iten ewe fonu non Nomonias. A wor ru kinikin non Nomonias. Eu Northern Nomonias me Southern Nomonias. North, Fefen, Tonowas, Uman, Parem, Totik, Sis, Etten. South. North. O, south. Wena. Fono. Tipis pwan ew. Sipwe sopweno me iotek fan iten ekkei fonu non Namoneas. Sipwe sopweno me iotek fan iten feiochun ekkei fonu non Namoneas. Sipwe iotek fan iten ewe fonu Weno, ina ewe mokuren Chuuk. Akkomwa sipwe iotek fan iten noun Kot kewe chon angang non ekkewe mwichefen meinisin won Weno. Ir me punuer, pwe repwe fori minne met Kot a mochen fan iter, pwe nour souneng repwe manau ren minne met repwe fori non an Kot emwen ngenir. Tori kewe nouwis non namanam meinisin, souputak, soukoa, fin anisi, tori serafo me kinter. Sia pwan sopweno me iotek fan iten kewe nouwisin muun, seni ewe president, governor, me lieutenant governor, tori kewe sokkopaten nouwis meinisin. Sipwe iotek fan iter, pwe Kot epwe sopweno, epwe pwisin fori non ir minne met epwe achuono fonuach Chuuk me efeiochuono fonuach Chuuk non met ir repwe fori fan iten fonuach. Sia pwan sopweno me iotek fan iten meinisin kewe kinikin non Namoneas, non kewe neni sia fen tinato meinisin, meinisin met sia takana mei fori non ewe kewe fonu non Namoneas. Nge sipwe atai ren chok manamanen ewe Jises. Nge sipwe sopweno me iotek fan iten feiochur non met Kot a mochen epwe release sokkun feioch won ewe kewe fonu non Namoneas. Sia tipe fengen me iotek. Hallelujah, hallelujah, Ese chiwen wor ami manau, ese wor ami nemenem, ese wor ami pochokun, ese wor ami manauach non ei kinikinin non Namoneas. Seni Northern Namoneas, non Southern Namoneas. Ei kinikinin fon meinisin, non iten Jises, atai, atai meinisin, kitirei meinisin, cancel meinisin, neme Setan non ei kinikinin fon. Non iten Jises. Non iten Jises. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Kopwe ne pun meinisin non iten Jises. Non iten Jises, kopwe ne pwisin fori, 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 fori ei sokkun ekiek, ei sokkun ekiek, repwe emweni kewe fonu, repwe emweni kewe pun, fan pun, fan tet, fan wenechar. Non iten Jises, kopwe wanong, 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 fori, fori, fori meinisin, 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 non iten Jises. Non iten Jises. Non iten Jises. Non iten Jises. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Fori meinisin mi nemeten ka mochen non manauach. Pun meinisin repwe sinei ewe ennet, ewe ennet epwe amasei. Lord, in Jesus' mighty name. Bless-ini ei kinikinin non Namoneas. We bless Namoneas. Bless-ini asepwanin. Bless-ini fonu. Bless-ini pun. Bless-ini ira. Bless-ini ewe sat. Bless-ini ewe och. Bless-ini ewe atake me pura me business meinisin. Non iten Jises. Non iten Jises. Non iten Jises. Kopwe sopweno me ninatiw om feioch non ei kinikin non Namoneas. Pun ir meinisin repwe kuna om feioch. Ir meinisin repwe mefi om feioch. Sopweno efeiochu mwan, efeiochu fefin, efeiochu an menekin me semirit me kitten, tori monukon meinisin. Ewe nouwis meinisin, sopweno efeiochu. Non iten Jises. In Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Holy Spirit. Yes, Lord. Thank you, Lord. Sipwe sopweno me pwan pwarata ach kinisou, ach mwareiti Semach ewe Kot ren unusochun an ito ngenikich, ika kich mi mommot non ei nenian, pwan tori ami mi fifitikich online. Sia pwan mochen atoraka pwe ngeni ei fansoun non iten ach we Samon Jises Kraist, repwe ngeni kich meinisin. A wor ei wokisin ua mochen upwe anneani me mwen ach sipwe tonong non ach angang ngeni iotek. A mak non Efisos sopun 1, wokisin 4. Efisos sopun 1 wokisin 4 a apasa, Kot a finikich non Kraist me mwen an fonufan esamo fis, pwe sipwe pin o unusoch me mwen mesan. Amen. Brother and sister, achengicheng, kopwe sinei pwe en emon mi murinno. En emon mi unusoch. En emon ka for seni ewe kapas, pwan en emon Kot a fen efinuk pwe kopwe emon chon pin. Wewen, ke muno pwe en fan iten Kot. En emon mi unusoch, wewen en emon aramas mi murinno me ren Kot. Achengicheng, kopwe sinei pwe en emon mi unusen murinno me ren Kot. Amen. Ei fansoun iwe sia uta fan itan, sia uta fan iten ewe kinikinin faichuk. A wor unungat kinikin me non fonueni non faichuk. Ewin, nom wisefo. Oruan, tonei song. Unungatin, pipio. Fonuen non nom wisefo. Ika mi wor chon ot me pwan fitikich, ka tongeni iteitano sopunon fonuen ot, pwe sipwe pwan tongeni pwauau, pwe sipwe pwan iotek fan iter. Utot, fanapanges, aramanuk, a wor ru kinikin me non ei fonu ramanuk. Ewin, winisi, oruan, choro. Sa metetino tonei song, a wor 10 kinikin non fonuen tonei song. Fouk, foupo, foson, chikienu, wichukuno, woni, munien, necheche, faro, winifei. Sa mweteno non unungat kinikin non fonuen pipio. Pata, a wor nimu kinikin non. Sopwota, nukaf, epin, pwokocho, etiamar. Pwene, a pwan wor nimu kinikin non, neireno, sopou, meneio, neto, sukuran. Saingono neni, oni. Ekkei neni sise eita sopunon. Ika i men wor chok ekkei neni ai mi pwan fitikich. Ika i men mochen sipwe pwan eiteita sopun fonuemi kan, oua tongeni pwan, tongeni wano, sipwe tongeni tipe fengen ach sipwe iotek fan iter meinisin. Sipwe iotek fan iten ekkei neni sia wau iter. Sipwe iotek fan iten aramasen nor meinisin, fan iten noun Kot kewe chon angang, ir men achocho fan iten ei angang. Sipwe iotek fan iter pwe Kot epwe sopweno me emwenir seni kewe ra wisen emweni kewe angang tori punuer me nour kewe. Sipwe sopweno me pwan iotek fan iten kewe souneng, ir met chiwen apwangapwang ika semirit non manauer. Sipwe sopweno me iotek fan iter pwe repwe sopweno me fori ar angang, repwe pwan winiti mwan me fefin non ei manauen souneng. Sipwe sopweno me iotek fan iten aramas meinisin, seni mwan, fefin, at, nengin, tori semirit meinisin. Sipwe sopweno me iotek fan iten kewe ra wisen emweni kewe kemu. Seni Congress, tori kewe mayor meinisin, tori kewe kinikinin nouwis meinisin. Sipwe sopweno me iotek fan iten kewe chon angangen muun meinisin, pwan kewe principal meinisin tori sense meinisin. Sipwe pwan sopweno me iotek fan iter pwe repwe sinei pwe ir mi unusoch pwe ir fori Kot. Repwe pwan sinei pwe ir mi unusen achengicheng ren Kot. Sipwe pwan iotek fan iten kei neni meinisin, ren meinisin minne met kewe sokkun ngun mi fori non asapwan, me sipwe atai ren manamanen ewe Jises Kraist. Sipwe sopweno me iotek fan iten fonu, punu fonu, ren kewe sou atake pwan, sipwe sopweno me efeiochu kewe chon atake meinisin, pwan tori kewe puna meinisin. Meinisin met kei Setan mi fori non kei sokkun kinikinin neni. Met mi fori non kei anni fonu meinisin sipwe pwan atai meinisin non iten Jises. Sipwe sopweno me pwan iotek fan iten sat. Met kana ese chiwen wor, met kana ra osupwang, pwe sipwe iotek pwe Kot epwe sopweno me awora sefani pwe ir meinisin repwe feiochuni minne met Kot a amonnata fan iter. Sipwene tipefengen me iotek. Fire, your power, Holy Spirit. Consuming of fire. Fire in Jesus' name. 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 In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. In Jesus' name. ran. Non iten Jises, kewe chon fori wrong. Non iten Jises, iei Kot ai ua kacheni, apwonueta meinisin ua pichipichi Kot, the consuming fire, kewe burn. Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Yes, yes, yes. In the mighty name of Jesus. Sure, sure, sure. In the mighty name of Jesus, go! Go, Satan! In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. In Jesus' name, mighty name. Etiwa Kraist non manauei. Ua iotek kopwe sopweno me fix-ini manauei. Kopwe sopweno me fori manauei. Ekkei sokkun ekiek, ekkei sokkun ekiek mei pochokun, mei unefera, mei toasor. Non iten Jises kopwe akkanato, kopwe fori, apwetete. Non iten Jises, wanong ei sokkun netip, ei sokkun manau non ei pwinin. Repwe etiwa non manauei. Epwe wor pwapwa me pochokun ar repwe fori, ar repwe etiwa non manauei. Non iten Jises. In Jesus' name. We bless you in Jesus' name. Bless. Bless. Release the blessing upon Bless. Thank you, God. You are blessed in the mighty name of Jesus. In Jesus' name. No more sorrow in Yes, in Jesus' mighty name. You are blessed. Yes, you are blessed. You are blessed. You are free. Be blessed. You are blessed. Love you, Lord. Thank you. In Jesus' mighty name. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Thank you, thank you, thank you. Fan iten ach chok mochomoch ach fansoun iei, a pwan pass nouch time. Ua pwe tungor sipwe kon chok kon, ach sipwe chok sopweno me kinisou, mwareiti Kot ren an amasoua awach, ekiekich, me nenukach, pwe sipwe tongeni filteri ei altar fan iten aramasach me chon fonuach Chuuk. Ika pwe Kot ese emwenikich, ika Kot ese wekutiwekut non nenukach, ese sokkun iotek sipwe tongeni fori ekkei sokkun. Iei minne sipwe sopweno chok ach kinisou pwe sia pwan chon naf ngeni ei sokkun angangen iotek. Sipwe kon chok kon nge ika mi wor om prayer request, ka tongeni makkeito non na screen. Ach angangen iotek fan itom, pwan ach angangen iotek fan itach, esap kouno. Pun mi auchea ei angangen iotek. Esap tam ei fansoun ina pwata kopwe mwittir. One song that is short. Epwe eti pwe monu ai Kot. Thank you. Ka poputa ne makkei. Please stand up and sing. You're not in a hotel and restaurant. Let her come. You come. In the name of Jesus. Give me your hand. Ia usun? Ia usun an iotek nepwin? Mi wor ekkesiwin. En sinei pwata? Sap seni an iotek, seni om nukunuk non Jises. Pwe kopwe pochokun pworacho non om nukunuk. Pwe om na nukunuk non om anamota manauom won i, i a tongeni fori mettoch meinisin. Okay? Met repwe apasa ngonuk, ir resap ngonuk resulten manauom. Keran angawen, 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 they are not God. They are just like you and me. Met Kot a apasa fan itom, ina met epwe fis. You know, word is power. Kapas mi manaman. Ina pwata ika ka nuku met ua nongan kapas, iwe a tongeni wor manaman non en. Ach aramas fos, eu wen fotek. Ach aramas fos, eu anen mano esap ngaw ngenikich. Nge an Kot kapas ngenikich, e bring life into our spirit. Ina met ena kopwe komochuno won. Nengeni nupwen ka achommong om ekiek. Nupwen ka pwan nennengeni chok met kana en mi nennengeni iteiten ran, a pwan, a pwan feitiw, feitiw, going down. Om pochokun e chok anongonong won om fitita won ewe Samon mi napanap. Ina met kopwe fori non manauom. Pwe ika Kot epwe erenuk pwe en kopwe pochokun sefan, just like om uputiw, with your name, aramas epwe era no. Iwe iei sipwe iotek fan iten om na nukunuk epwe pochokun. Come hold her hand, please. Father, in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name, just breathe on her. In the name of Jesus. Maing Semei non nang, en ka keran sengiseng non netipan, non manauan, non ekiekin. Ren chommong ngiau mi tonong non i. Chommong apwangapwang mi angawano inisin. Me met aramas ra pwan wata won i. Ese chuen wor ren kinamwe. Ikenai a tonong non om neni, nenien om presence. Pwe ese pwan wor emon Kot me nukun en. And I ask you now to look upon her. Kopwe tinatiw serafon sangon won i. Holy Spirit, I ask you to touch her now. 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 A spirit of dialysis, I bind you in the name of Jesus. Met ke kasinata epwe destroy her body. Pwe kopwe angawano chan, fetanin chan, pinei ena won non inisin. Ua fotukunuk iei chok in the name of Jesus. You spirit of infirmity, I command you to get out of her now. Leave her body now. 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 Tou seni. Tou seni. Watai seni me non tupwen mokuran om kei angang meinisin. Wari mufinau. Wari mufinau meinisin pwe esap wor an pung me nemenem. Met mi arochopwakuno non an ekiek, met mi apwangapwangano non an ekiek, ua cancel-ini meinisin. Om kei source meinisin, I remove it out of her. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. In Jesus' mighty name. Holy Spirit, I ask you to touch her body now. Jesus. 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 Cover her now. In Jesus' name. Leave her heart. Leave her lungs. Now, I command you. Tou seni. Tou seni. Tou seni. Met mi pineino won non inisin. Met mi omochu chan non inisin. Met mi angawano chan non inisin. Holy Spirit, restore everything back to her now. In the name of Jesus. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Non itom Jesus Christ. It's touching you right now. It's touching you right now. It's touching you right now. It's moving inside you now. It's moving inside you now. Keep breathing. It's moving inside you now to restore everything back to you. Om pochokun. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Hallelujah. You are blessed and you are free now. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Sit down now. Amen. Glory. Sipwe ausening ekkei iotek ika pwe kese sinei tichikin Kot a sinei. Nge om tipengeni om kopwe fori iten ekkei chon wanong ar prayer request, ina met Kot epwe pwan tongeni fori pokiten a kuna ach eu fengen, tipefengen fan iten i non ei fansoun. Go ahead, brother. Okay. Lynn Paul. Currently on wheelchair, can't walk more than 10 steps. She's 47 years old. Who's that? Lynn Paul. Lynn Paul. Lynn Paul. Oh. Okay, okay. Christine Sibichi. She heard the testimonies tonight. She needs a house. It's on its way. Amen. Where she stay? In the mainland? I see house on its way to you. Amen. Ehart. Receive that. Idel, fan iten manauan. Susie Togeo. Anisi baby non iotek epwe pochokun seni an apwangapwangen samau. Sipenuk Rukan. Pochokun non futuk me ngun, epwe pwan move ngeni eu imw epwe nom first floor, pun ngang mi disable, epwe nom third floor. This man is in Guam. Guam. Okay. Dora Sammy, pochokun non an angang. Sisi Terry, fan iten ai famini, Simako Tifkon fan itei, Tachi fan itei me nei kei, Finorenta Metlek, ren metekin nepeki me ruepek mi watte tori non inisin. Nge ewe ita virus napeno, ita repwe poputa ne ati ia, ete war wisan ngeni Kot. Hallelujah. Come, come, brothers. Okay, a won yu ewe mi wor noun monukon, noum na baby ika mi nom, carrier, carry ika her, ika him. En ena mi metek, atapetiw wom. Ami kana meinisin mi apwangapwang, oupwe atapetiw womi. Who else? Ami kewe mi need home, claim what kind home you want. Claim-ini. Claim. Claim-ini womw ena pwe kopwe angei. Don't ask. Claim that house is on its way to you. Are you ready? You ready? Yes. Sipwe iotek fan iter meinisin. Let us pray. In the name of Jesus Christ, the name that is above all names. Ewe it meinisin pwisin repwe fotopwasukota ngeni, repwe asamolu, chommong meinisin repwe pwarata pwe He is the King of kings and Lord of lords, our King, our Majesty, our Savior, our God. His name is Jesus. His name is Jesus. We give all the praise and honor to our Heavenly Father in the mighty name of Jesus Christ. Kinisou fan iten ekkei prayer request meinisin. En mi wanong non ei kunok me ei fansoun. Ei fansoun e for pwe pokiten ir repwe sinei pwe mi wor emon Kot, ewe Koten nang me fonufan, ewe a rongorong per chon iotek meinisin. Ewe i epwe ngang upwe pwar ngenikemi, ngang upwe pwar ngenikemi ekkewe mettoch mi amwarar ami ousap sinei pwe mwan. Iei ewe Kot, i Koten iotek, i ewe Koten ponuwen iotek. His name is Yahweh, Adonai, El Shaddai. We call upon the name Father in Jesus' mighty name. Ewe tenketeni meinisin ekkei prayer request on our way out there. Of mercy, of goodness, of kindness. In the name of Jesus Christ, I ask you, Father, in Jesus' mighty name, release, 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 release every request. Release upon them. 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 In the name of Jesus, start receiving it. Start receiving it. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Non manaman ewe Jesus. You are free right now. Non manaman ewe Jesus. Non manaman ewe Jesus. By the name of Jesus Christ, I give you healing. I bring you healing in the name of Jesus. That pain will leave you now. That sickness will leave you now. That infirmity will leave you now. That affliction will leave you now. That stroke will leave you now. That paralysis will leave you now. That spirit of disabled will leave you now. Now, now, now. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I will call upon the fire of the living God upon your situation, upon your circumstances, upon your problem. In Jesus' mighty name, fire! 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 I cancel it. I disconnect it. I release it. I free it. I depart it. In the name of Jesus, remove now, remove. In the mighty name of Jesus, that body. leave, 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 leave. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. That baby. Ena monukon, noum ena monukon ese mweniei. Pwukin non en, kopwe apasa, in Jesus' name. Hallelujah. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Just say that name and that sickness will remove out of your baby now. In the name of Jesus, I command that sickness now. Keep saying in Jesus' name. In Jesus' name. En ewe mi metek mi kion non nepekum me ruepek. Tonong non inisum. Waiti me ruofoch poum kana. Waiti noum na phone. Waiti now. And I, waiti, waiti now. Attapa iei. In the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name, I command you, you spirit of pain, get out of her now. Leave in the name of Jesus Christ. I curse every spirit that come to steal, kill, and destroy your body. Every plan, every assignment, I destroy it. I cancel it out of your body, out of your belly, out of your sight, out of your body now, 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 now. I command you, spirit of pain, get out of her now, now. In Jesus' mighty name, in the name of Jesus, I cancel every work, every assignment, every force, every plan of the enemy that put on you, I cancel it. Seni non imwom ena, etiwa noum kana meinisin. Met kana ke fori, mi sinei pwan Setan angang. I plead the blood of Jesus upon ekkana source meinisin. Ewe chan Jises epwe nini non unusen imwom ena. Epwe kuna ewe ngetingetin ekkei ngun mi fen epwe burn your house now. Epwe fire all over it. Epwe kuna meinisin. Every source of the witchcraft, every source of the evil one, every source of demonic, every source of principalities, every source of spiritual darkness, I command out of your house, out of your house, out of your house, out of your house, out of your house. Fire! Fire! In the name of Jesus Christ. Leave. Leave now. Leave. Leave. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. It's right now. The fire of God is taking place. You guys understand the Spirit of God is upon you now. Fire! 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 In the name of Jesus Christ. Non manamanen ewe Jesus Christ, I bring healing. I bring healing to all of you. Be healed. Be healed. Be free. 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 It's leaving your legs. It's leaving your back. It's leaving your body. It's leaving out of your womb, out of your stomach. In the name of Jesus, every pain leave you now. In Jesus' mighty name. A tou seni pechem, tou seni chun pechem, unungat pechem, non en, tou seni non mokurom, tou seni non mesom, tou seni. In Jesus' name. Whoever put the name Peresan, whoever is that is, her name is Peresan. I want you, kopwe atou senuk met ekkana. Kesap nengeni, asueno senuk met ekkana en mi sinei pwe an Setan kopwe remove-ini. Atou me non imwom. Atou senuk. Om ngauano, om apwangapwangano, it's because of those things around you. Met ekkana re mi pwen ningono kopwe remove-ini. Kesap ruekis, kesap ekiru non om ekiek, eu chok kopwe finata. Ika kopwe finata pwe Jises ikenai, you will see what Jesus will put you inside you. It's gonna open your eyes. It's gonna give you strength. Pwe en kopwe pochokun ngaseno seni osukosuken non inisum. In the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name, I pronounce the present to you, O Heavenly Father. By the name of Jesus Christ and the power of your Spirit. In Jesus' mighty name. Whatsoever the works, the power, the force of the devil that come to steal, kill, to destroy her, right now in Jesus' mighty name, blow on her now. In Jesus' mighty name, out of you. Get out of you. Get out of you now. Get out of you now. Get out of your body now. Leave the body now. Leave the eyes now. Leave her now. Go into the deep now. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Meinisin, meinisin ami oua join ngeni online prayer. And God grace on you. Kese tongeni kopwe fonou seni ei online nge kesap receive-ini feiochun Kot. Forget about yourself. Forget about him or her. Forget about all. Open your heart to Jesus right now. Monukano, atou, asueno meinisin met kana epetukiei. Jesus will bring you peace now. Kesap nengeni met ena mi fis ngonuk. Kopwe nengeni met ei Jises epwe fori. It's inside you. Nge Setan e chok chunno non senuk pwe epwe chok kopwe neno ikenan, neno ikenan, neno ikenan. Nge kesap nennengeni i, ewe i a fen nonnom non en. You know what Jesus say is a father of a liar? Semenapen chofona. Wisan steal, kill, and destroy. So I want you to open your heart now. Ena mwan, what is your name? Siperik Rukan. I've been searching for you. I've been asking for you the other days and night. Where have you been? God loves you so much. So we're gonna keep on praying for you. Epwe relocate-inuk, kopwe niwin sefanitu non kana kinikin ke mochen pwe kopwe no ie. Ika pwe kopwe sukano ngasangasom ngeni. Amen. Open your heart now, everyone. Sukano ngasangasom iei. Let go everything and release everything and forgive everything. Holy Spirit, I welcome you into the hearts and soul of your people now. And I ask you to touch every broken heart, every heart that full of pain, and every single bone and body that devil used as source to do the works of darkness inside him and inside her and around the world and his and her family. And I ask you now, Holy Spirit, to move inside. Take out everything that belongs to the devil and put everything that belongs to Jesus Christ inside that person that receive you now. In Jesus' mighty name, receive shalom. In Jesus' name, receive deliverance right now. You are free. Be free now. Free now. By the power of the Spirit of God. Ena spirit that torment you can put you in captive. Pwe kopwe addicted ngeni whatever, Facebook, YouTube, drugs, alcohol, cigarette, tobacco. The power of the name of Jesus and His Spirit come inside you and remove that spirit out of you now. Out! In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Non manamanen ewe Jesus Christ, kopwe cleanse him and her. Wash her, cleanse right now. In Jesus' mighty name. And breathe on her. Breathe on him a fresh life, fresh mind, fresh heart. In Jesus' mighty name. Bless them all. Bless them all. Bless them all. Bless them all. Receive your blessing now. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name, be free and be blessed in the name of Jesus Christ. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. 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 Hallelujah, Jesus. Kinisou chapur, iei nesoponon ach angangen online prayer. Kinisou ren ei first day of this new month ngenikich. Kinisou ren met a pwan tufichin accomplish non ach fellowship ika angangen prayer. Kinisou mwareiti Semach Kot won nang. A pwan kon iochuno me fisiochuno pokiten kich mi one heart and one mind and one spirit, epwe litinikich non ach angangen iotek. Kinisou ngenikemi meinisin, ami mi achocho non ei nenien. Pwan kinisou ngenikemi ami meinisin mi tune in online. Ach announcement tomorrow, sipwe pwan poputa 6 PM Hawaii time. Iwe, ika pwe pwan wor time-in testimony, ach sipwe sopweno chok ne share fan iten ewe maram, me ewe ewin maram, me oruan maram sia tou seni, ika pwe pwan naf ach time, nge sipwe pwan share. Nge me mwen ach sipwe angapuno ika release-ini kich, ua mochen upwe release-ini ngenikemi kapasen feiochun ei maram. So I want you to put down in your note, write it down, or asisinna chok non noum na Paipen. Ach prophetic word, ika ach blessing word ngenikich, met Kot mi prepare ngenikich non ei maram. Ina mak non puken Ephesians chapter 1, verse 17. Upwe sefaniti Ephesians chapter 1, verses 17. Ina ach ena kapasen feioch ngenikich. Iwe non ei maram, maramen October, met Kot mi prepare ngeni fan itom me fan itei, ach sipwe sopweno ne ngenikich ei ngasangasen manau me pochokun, me ach fansoun sipwe sopweno ne feito fengen, chiechi fengen fan itan. Iwe ei maram, iei ei maram a urenikich nge maramen weweoch me sineoch, ika weweoch me sineochu Kot non ei maram October. Iwe mi amazing met ei urenikich. Pwe mi amwarar ach mochen pwe sipwe weweiti, mochen pwe sipwe sinei usun ei Kot, nge i mi fen prepare ngenikich. Pwe iei met ei epwe urenikich. Met ekkewe mi amorano, ekkewe kapas monomon meinisin mi amorano seni chommong chommong tipachem, tipachem me sou sinenap, seni nom tori ikenai, me non ei maram epwe reveal-ini ngenikich. Ina masouen non na wokisin e aiti ngenikich. We are so blessed. Pwe iei met si tutufi, kukkutta, tettoki non manauach pwe sipwe sinei usun Kot. Nge i mi fen prepare-ini ei maram, pwe maramen weweoch me sineochu Kot non manauach. Wewen ekkei ru fos, pwe om wewe epwe ochuno me ochuno me napeno non om kopwe weweiti usun nonnomun Kot. Om sineoch, wewen om sinei epwe pwan ochuno, unusochuno, me non napeno, me non napeno om kopwe sinei Kot. Met ekkana kese weweiti last month and the other time, the years of years back, this month they will reveal it to you. Meinisin met ke kan tana kese kon kuna ochu me weweiti, this month it will reveal it to you. Nge i epwe based on his word. Pwe ina met masouen ena verse a aiti ngenikich, usun met Paul mi ani anean me mochen non an na tingor ngeni Kot fan itach meinisin. Ewer, ese chiwen no fan iten Efisos, nge fan itach, kich mi manau ngeni ei maram October. So you study it, maybe tomorrow we can preach it, teach it. Pwe sipwe wesewesen angei a prophetic word, word of God, put it in on us, pwe sipwe act-ini ach ei faith. Usun met brother era, not memef, not ekiek, but doers of the work of God, the word of God. You are engineer, I'm an engineer of the word of God. Sa wati ei kapasen Kot, sa poputa ne weiti. Brum, brum. Sipwe make it live in us. Iwe nupwen a manau, that's the faith God is talking about. You and me. Sipwe nukunuk non i, esap nukunuk ekieki chok me nennengeni chok. Nge sipwe mokutu, sipwe amanaua ekkei kapasen Kot. So tomorrow, sipwe sopweno ika mi tufich pwe epwe iei masouen nesor ngenikich. Ika ma mi chuen wor nesor. Nge maybe tonight we rapture. Hallelujah. We go home. Amen? Yes, sipwe rise on our feet, please. We're gonna close it in prayer. Semem non nang, aua niwin sefani am kinisou me mwareituk ren met a tufich pwe met a fis ngenikem seni nepoputan tori nesoponon. Semei, non am tekisonatiw me sufonutuk pwe en ewe Kot mi pin. Met a fich ngenikem, met a fis nefinem me pwonueta nefinem, Semei, ua nuku pwe iei met en ka mochen, pwan iei met en ka tipengeni non ei pwinin. Iwe am kinisou, ami kamwan me pwapwa chengen non amwararen ei umoumoch, ei tongom mi sesefo ngenikem. Aua sepata ngonuk am asoren kinisou me mwareituk ren om chen me om umoumoch mi sesefo ngenikem. Bless your name, O Lord. We love you because you first love us. Aipwe ne tou seni ei neni, sopweno neti meinisin ir mi sa ngeni neni toau non West Side, East Side, me Central. Sopweno neti ren mwenir pwe non chok en repwe pwan tori non nenier fan feiochum. Pwan tori meinisin mi tune in online. Sopweno ne bless them. Sopweno ne guide them, direct them. Pwan sopweno ne tumunu ir non ranin manauer pwe repwe ar nukunuk me epinukunuk epwe ne napano, epwe ne napano pwe pokiten en mi ekketir me nonnom ranir fansoun meinisin. Iwe Semei non nang, iei am iotek non am kinisou, non am mwareituk me am ikeituk non iten noum we Anaemon Jises, ewe Samon am King me am Chon Amanau, ua iotek ekkei meinisin. Amen. So thank you. 6 p.m. I see you tomorrow. And we love you. And aloha. Bye.